Аҭагылазаашьа ианалагаз нахыс абра сашьцәа срыдгылоуп, ислахәаа сашьцәа реиԥш исыԥхьаӡоит. Са сара саӡыхьтәиуп, сгәагьиоуп, Анзор сыхьӡуп. Заа ухыҵуа? 19 шықәса схыҵуеит сара. Ацәгьа заҟа ҵуа жәбоит, усгьы аибашьра цоижьҭеи шықәсык ҵуеит. Декабр 26-тәи ахҭыск иааркьаҿны. Декабр 26-тәи ахҭысқәа са сақәшәеит убысҟан. Иура Чистиаков ҳәа ҳада ҳҩызоуп, дҳацеибашьуеит гәыԥсык ала, абри дҳацын. Арахь узымааԥшуеи, ԥхашьом? Аимшәа сзырԥхашьо, ады акоп аҟны ҳашҭатәаз акәымкәан иҳакәшеит. Иҳакәшеит, а так отбили, в общем, уаҳа ишәасҳәагәышьои, ажертв ҟамлеит, просто лёгкое ранение ихьит аӡәы аҷкәын, ижәла сгәалашәом, Хьыџьыртәиуп иара. Абџьарагьы иуку уара итәума? Абџьар иску са истәуп. Иашаҵәҟьа абыржәоуп сара абџьар са истәны иансырҭа хымзҟа ҵуеит, усгьы исыман абџьар, аха аҷкәынцәа Гәдоуҭантә иааганы исзаанрыжьит, дара цеит наҟ. Трофеиума ари? Ааи, ари табель ҳәа зырҳәо абџьар ауп, наҟ Гәдоуҭантә иаҳзаарҭиқәаз. Икәаԥӡа иоуп, иҳәҭахоит рҳәеит, аха башоуп. Мцуп, са иаистәит. Аибашьра анбалга ҳәа иубо? Са аибашьра абыржәы ҳа ҳазлаҿу ала еилгап ҳәангьы сыҟаӡам са абри аибашьра. Избанзар, ҳара иаҳҳәо, дара ирҳәо еиқәшәом. Иалырго ма, наоборот, ҳара паникала ишҳаҳауа убысоуп. Уахынлагь ҽынлагьы укреплениақәа иаҿуп, акобжра иаҿуп. Угәы каҳартә убома? Сгәы каҳартә, макьана усҟакҵәҟьа сгәы каҳарым, аибашьрагьы ҳацәшәом, даже хәышықәса ицаргьы, аха ҳара еиҳарак абри са сгәы каҳан иззоу абри амлакра, еиҳарак аҷкәынцәа, например, аԥыхьатәи асменаан ҳанааз абас ҵәаша-ҳаша ӡны абас иаҳфон, абыржәгьы убриоуп ҳазҿу, аха макьана ҳгәы каҳажьыртә ҳаҟаӡам. Аиааира ҳгартә убо? Аиааира где-то почти 95% раҟара агәра згоит ишаҳго ала. Аҵара шықәс ҿыц иалагаланӡа аиааира ҳазгару ишԥоубо? Иаҳгароуп, уаҳа ԥсыхәа егьыҟаӡам. Мана переговорла иаҳгароуп, мана ус иара с боем иаҳгароуп, џьа ԥсыхәак ҟаҵатәуп усгьы. Я хочу, чтобы на этой земле наступила обязательно победа, долгожданная, и мир. И чтобы эта земля благоухала всегда. Дай Бог. Да, дай Бог. Мы все этого действительно справедливость, чтобы правда, чтобы восторжествовала. Я лично вот хочу сказать ребятам спасибо огромное за ихнюю помощь, за внимание, уважение, за ихний труд, за ваших погибших. Короче, мы никогда, может, не сможем в жизни отблагодарить вас живым. Спасибо большое вам, чтобы ваш труд ради блага нашего народа был не только ради нашего народа, но и ради нашего всего мира, вообще ради сознания человеческого. Я так понимаю, вот, за наш общий труд. Живите и здравствуйте. И дай Бог, чтобы вы сюда приехали в следующий раз уже на освобождённой абхазской земле. Да, в мирное время купаться, отдыхать, гулять. И дай Бог, чтобы наша благодатная земля, вот эта вот красивая, ради этой красоты все сюда и лезут, по-моему, была предназначена человечеству и миру, нежели войне и каким-то интригам, короче, коммунистическим и разделению национальности и так далее. Живите и здравствуйте, спасибо вам. Спасибо вам большое. Я не знаю, сейчас чуть-чуть такой вот, ну, неприлично для кавказцев, короче, такое вот прощание получается, но это надо было бы за свадебным столом таким, да, ну, тост поднять, да, всё, успеем всё за столами и так далее отмечать, но сейчас у нас нет таких возможностей, и вы это прекрасно видите сами. Спасибо вам большое за ваш труд. Прощаться с вами не собираемся, потому как мы надеемся всё-таки до конца, мы надеемся, что мы будем с вами. Спасибо, действительно, за всё вас, что вот вы рядом стали вот до сегодняшнего дня, вот сегодня вот с нами находитесь. Это очень для нас очень много-много значит. Всегда будем рядом. Хорошо, плохо. Когда хорошо, тем более ещё лучше будет. Когда плохо, тоже друг друга не оставим. Всегда мы вместе будем. На вас посмотреть, богатыри, короче, да, вот все, просто приятно. Уже похудели все. Похудели? Может быть. Ну, ничего, приезжайте к нам в гости. Это дело наживки будет. Потому что чёрное вино Одесса мы ещё не пили. В этом году всё будет. И победа будет, и вино будет, и море будет, всё будет. Будем гулять, песни петь, свадьбы, жениться. В этом году мы всё-таки 9 дней сумели на море покупаться. Да. Купались вообще, скупались. И не последние 9 дней. Конечно. Да. 9 дней всё-таки убедились, что мы можем их держать. Добавить хочу просто то, что люди действительно хорошие, и не сломишь их действительно, потому что народ, который борется за свою землю, бесполезно победить, его надо убивать весь. А местные люди, абхазцы, они не дадут себя убить. Действительно, это правильно. Уже так. Всё правильно, действительно, мы никуда не поехали кого-то убивать, они сюда приехали к нам, нас начали истреблять, уничтожать наших сестёр, наших матерей, издеваться, что только они не делали. Мы же не поехали в Тбилиси, они приехали сюда, в Абхазию, никому мы не напали. Мы вынуждены держать оружие и стрелять в них, защищать своих родителей, матерей, сестёр. Я думаю, что весь мир это видит и поймут действительно, я ни в чей дом не пошёл кого-то убивать. Они в наш дом сюда пришли, нас хотят убить, уничтожить. Пока мы все живые, никогда они не возьмут это Абхазию, потому что если у нас никто не будет, это никогда не может быть, это не допустит мир. Так что это все, весь мир должен это понять и видеть, действительно. Оно так и есть. И вообще, вот, скажи, как они могилы оскверняют. Да, это могилы, вот, вскрывают могилы, всё остальное, всё вытаскивают оттуда. Какое-то несчастное колечко или цепочка, вот они вот с могилы вот вытаскивают, ради этого они могилы вот выкапывают, всё, что только они не делают. А трупы умерших бросают в колодцы, чтобы люди не питались водой оттуда. Я хочу добавить то, что я провёл некоторое время с этими ребятами в группе. Эти ребята не наёмники, как сейчас в средствах массовой информации Грузии муссируется мнение, что якобы русские наёмники, служащие, военнослужащие, которых там сокращают, которым больше некуда деваться, на заработки приезжают здесь в Абхазию, убивают мирных жителей, грузин, ради того, что заработать, это не так. Я не знаю, насколько мне это поверят. Вот, после того, как посмотрят ваш фильм, если вы его куда-то хотите там представить по какому-то телевидению. Это не так. Эти ребята честные, ребята действительно по-мужски. Я даже вот сегодня вот, прощаясь с ними, я не хочу им сказать спасибо за то, что они здесь побыли, повоевали, выполняли свою задачу. Просто это по зову сердца, по-человечески они сюда к нам приехали, помогли. Они оставили здесь своих лучших друзей. Есть среди них погибшие. Ну, я действительно был очень признателен к ним. Я многому научился у них, многое услышал, многое увидел. Бравые ребята. И, ну, слава богу, что у нас есть ещё, ну, в мире ещё остались люди, которые вот чувствуют, вот, просто вот они по зову сердца всё-таки вот слабому помочь, и что они знают, что не надо убивать слабого только потому, что он слабый, что можно это делать. изаҳҳәо ҟаларым. Аԥсны зегьы ахы инақәиҭхалак убысҟан нас. Давай! Давай, давай, Славик! Давай, шире, шире, шире! Давай! Давай, давай! Ицатәхозар, шьҭа автоматқәа нышьҭыртә аҭынчра аҿы ҳцо. Аԥсуа-аԥсуа реидгылалак аиааира нагалеит. Шьҭа уҷкәын ду угылан сара. Зегьы аҭахаргьы џьара автомат изааԥшаап. Амҩа бзиа. Абзиара, иншаллах. Уаҵәы иҟало уи аҳәара цәгьоуп. Абас ауп ишыҟало ҳәа. Уи дымҩашьартә еиԥш, агәра игартә еиԥш, уи иибо аибашьра ахыркәшарахь ахырхит. Ахыркәшарахь ахырхит. Уи агәра игартә иҟам абри. Ҳиааирагьы ааигәоуп. Са сгәы иаанаго, аибашьра ианалагои, ианеилгои, убри зегь раҳа ицәгьоу усуп. Ианеилго еиҳарак. Ианалагоз иҳагхақәаз, аиҿкаарақәа рҟны иҳагхази, уажә даҽа формак алоуп аиҿкаара шаҭаху. Уажәгьы ауп иаҳагьы аизыӡырҩра анҭаху аҳәынҭқар иқәҵарақәа, аԥсуа ҳәынҭқар иқәҵара аиқәныҟәара, еилахәарада анагӡара. Уи иаанагаӡом, иахьа азы аибашьра еилгеит, ҳусқәа ӡбоуп, аурыс ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа ааины ибжьагылоит, ҳара ҳабџьарқәа нышьҭаҵаны, ҳус иаҳагьы ирыӷәӷәаны, ҳпозициақәа рҟны ҳахьыҟоу иаҳагьы ирыӷәӷәаны, иаҳагьы иацклаԥшны, иаҳагьы аиҿкаара аҭаны, ахырӷәӷәарақәа зегь ктәуп. Ҳашьҭахьҟа атыл ҳәа изырҳәо аҟноуп аус ӷәӷәангьы иахьыҟоу. Иаҳарак аус ӷәӷәаны иахьаҟало. Аус иаԥынгылоу иахьа абри? Ҳара ҳган аҟынтә. Аус иаԥынгылоу апорядок ҟаларҭазоуп уи иаԥынгылоу, иаԥынгылоу амзызқәа рацәоуп, аханатә аахыс иагыжьуоуп, иҟаҵамоуп, иӡбам азҵаарақәоуп. Игәыгәҭажьны иҟоу азҵаарақәоуп ирацәаны, абри аорган аганахьоума, ну, апорядок ҟазҵо рганахьоума, комендатурақәа рганахьоума, иара рыҩныҵҟатәи адисциплина аганахьоума. Аха сара еиҭахгьы еиҭасҳәоит, уахь еснагь зегьы ирҳәоуп, аҳәынҭқаррагьы аструктурақәагь ҟаҵо, аргьы аԥҵо, арахь ҳагьеибашьуа, арҭ зегьы, абарҭ зегьы ҳцәа илаланы ҳшаҟаз, арҭ апроблемақәа ануҳәо аԥхьа иргыланы иҳәатәуп, зегь раԥхьа игылоу афырхаҵареи агәымшәареи аԥсуаа иаадырԥшыз, уи ҭоурыхк аҟынгьы иануп ҳәа саам, уи са саԥсуоуп, ҳаԥсуаауп, ара итәоу ҳхырҽхәара ҳәа акәым. Ҳара иҳабашьуа аҳәынҭқарреи, уи иахагылоу, уи гьангьаши, имчқәа, идырра, ауаа шаҟа дрылахәу, егьи гьангьаш рылоума, егьыс гызмал рылоума, шыҟазаалакгьы, уанӡа аҳәынҭқарра ду аҟны, аҳәаанырцәтәи аминистр ҳәа дахьыҟаз аума? Аха иахьа сара акызаҵәык еилкааны издыруа убри ауп. Аԥсуа ҳәынҭқар авторитетла уҳәозар, аполитика аганахь иҭышәынтәаланы аԥыжәара аԥигеит аҳәынҭқар агьи агьынгьаш иаасҭа, агьи ҟәышрыла, ҟәыӷарыла, абас аибашьраҟынгьы аха аҭахуп. Ари аӷа автомати апулемиоти кны мацара уҭахызар, иреиӷьӡоу умазаргьы, аполитика аганахь убри аҵаӡӷәа амамзар, ахы иқәҵамзар, аҳәаанырцәтәи аусқәа, атәым ҳәынҭқаррақәа, атәым ԥахьатәи ареспубликақәа рҟны аҳәаанырцәгьы абарҭ зегьы еидҳәаламзар, усҟан агьалҵӡом аус. Убри аганахьы аусқәа цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи аҟны ҳадырит ҳус шиашоу, иҳадгылозгьы даҳбеит, аҳәынҭқаррақәак официальный представитель ҳәа зырҳәо рхаҭарнакцәа официально иҳадгылан ус ирзымҳәазаргьы, ииашан ихәыцуа, аиаша иадгылоу ауаа, ажәлар ҳадгылара шәаны ишыҟоу уи зегьы агәра жәгоит. Уи усгьы иаҳнарбеит, ус ишыҟоу. Ажәыларақәа араҟагьы, Гәымсҭатәи афронт аҟынгьы, аратәи Амрагыларатәи афронт аҟынгьы ажәыларақәа аԥсуаа еиҿкааны ажәыларақәа рацәаны иҟан. Зегьы ишаҳҭахыз инхарҭәааны изыҟамлазаргьы, урҭгьы, урысшәала уҳәозар, аурокқәак ҳазнажьит. Амала ҽазҵаароуп убри аурокқәа ҳхы иаҳзархәо, иаҳзамырхәо. Ақәҿиарақәа шырацәоу аадыруеит. Иахьа агха иҳамоу уаҵәы еиҭахгьы ианҳахьуа ауп. Убри рацәаны иҳамагәышьоуп. Уажәы аҵыхәтәантәи ажәылара абратәи аҟны, Тамшьтәи аоперациа ҳәа ззырҳәо адесант алархәны иҟаз, уажәы анализ дук азуны ҳәа ҳахцәажәахьеит, ҳаицәажәахьеит, агәаанагарақәа ҳдыруеит. Аха уи уажәы аамҭа уи аҟара ҳамамызт, убри еиҵыхны убри аус аӡбара, аха Тамшьтәи аоперациа аҟны ари аоперациа ас инадххылан иӡбаз усмызт, Аԥсны ар реиҳабыра рҟны иганы, иақәшаҳаҭны авариантқәа акы-ҩба аҟан, убри ахьынтә иалырхыз ала убас иӡбаны, ицәгьамкәа иӡбан, аԥхьа ианалагоз адесант адкылара цқьа еиҿкаамхеит ҳганахьала. Убарҭ изҭацәажәоз авиациа ачастотақәа ҳәа зырҳәо убри еиқәымшәеит, дара-дара злеибадыруаз егьи зеибадырны, абасынтәи ирԥылоз еиҿкаамхеит, ажәакала. Уи аҷкәынцәа алиниа фронт иахысны, аԥшаҳәаҿы ицаны, маӡала ицаны, уа итәаны, егьи урҭ аусқәа ҟарҵеит, аха уа агхақәа ҟалеит. Ихадоу абри аиааироуп ҳәа рҭахума, аԥхьа иргылан, уи анаҩс аҟны ихадоу ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа, аԥсуаа ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа апорядок ҟаҵаны, аҳәынҭқар азакәан ишахәҭоу имҩаԥысуа, атәым ҳәынҭқаррақәагьы, атәым республикақәагьы ҳәынҭқаррак аҳасабала еиҿкаау, еиқәшәоу, абри 89-й аахыс, 89-й ҳәа абни ахҭысқәа аныҟалаз аахыс аԥсуаа, 89 ҳәа аурыси аԥсуа усгьы лаҳамсыр ауам, абри аҩыза ак шьҭых, убас ак ҳалоуп ҳара. Аԥсуа аԥсуа дышԥаҭеикуеи, аԥсуа аԥсуа дышԥаирӡуеи ҳәа, ҳара ҳамҳәа, усҟан уи, усҟан аамҭа азыҳәан мзызк акы иарҵысит. Аха иахьа шакала иазнеиуп. Иазнеитәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Даԥсыуоу, дуашьазаргьы, дузааигәаӡазаргьы, уҭахы иакәзаргьы, аус ишахәҭоу ианыҟаимҵа, усураҟны дыԥсахтәуп, аиакәым ҟазҵаз аус дақәыршәатәуп, аԥсуаа абахҭагьы аԥаҳҵароуп, иахьӡу, служба безопасности, аҳәынҭқарра ашәарҭадарагьы аӡәгьы ишьклаԥштәхоит, аӡәгьы дааргьежьтәхоит, ҳәынҭқаррак иаԥу зегьы абас егьыҟалароуп, убра зегьы ҳаицҿакроуп, ҳаилибакаароуп, ҳҳәынҭқар аԥхьа днаргылан. Иус абранӡа иааигазы, иара идагь уаҳа абри аҩыза аус ду аӡәгьы ҳаизалгоит ҳәа сгәы иаанагомызт сара. Исҳәарц исҭаху, абыржәы аиҿцәажәарақәа ҟалеижьҭеи, Аԥсни Қырҭтәылеи Урыстәылеи рнапаҵаҩны аишьцәажәара иҟарҵаз алҵшәа ахьынӡаҳбо. Ҳара Аҭара ақыҭан аибашьра ҳаҿуижьҭеи абыржәы мызкы ҵуеит, Аҭара ақыҭа иаҳрыцқьеижьҭеи зынӡа, аӷа ишьҭахьҟа днаскьацаны ҳара ҳҭыԥ аанаҳкылеижьҭеи ҳқыҭа хьча ҳтәоижьҭеи. Абри аишьцәажәара ҟалеижьҭеи ҳахьахәаԥшуа, уԥасагьы аишьцәажәарақәа ҟалахьан, аԥсуа напхгара ҩынтә-хынтә рҽазыршәахьан, еишьцәажәарыла аибашьра ҳзынкылозар ҳәа, аха алҵшәа шамоуз усгьы зегьы ижәдыруеит. Аха абыржәы ауаҩы ибартә иҟоуп, иаҳа ауаҩы дақәгәыӷыртә еиԥш, аибашьра аанкылартә еиԥш, аанкылахартә еиԥш аҭагылазаашьақәа ҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи са схала сакәӡам, ҳара аибашьцәа зегьы, ҳгәыԥ аҿы инеибашьуа зегьы убыс ушьҭа иақәгәыӷыртә еиԥш аҭагылазаашьақәа рбо иалагеит. Аха зегьы уа ишуҭаху ицом, аибашьра еибашьроуп. Абри ахымшк ҩынтә еиларгахьеит ақырҭцәа ахысра аанкылара аԥҟара. Ганахлеба ҳәа иахьашьҭоу ақыҭа аҟынтәи Кәыдры анырцәынтәи Аҭара аерманцәа ахьынхо ахәахьы миномиотлеи БМП-қәа рыла ҩынтә иалахысхьеит, аха ҳаҳтәқәа уи азыҳәан аҭак ҟарҵаӡом, аԥҟара иқәныҟәоит, насгьы ахәаԥшцәа, иаҳа иашан иҳәозар, ашьклаԥшцәа уи ҳқыҭаҿынгьы инарышьҭан иҟоуп, урҭгьы ахәаԥшуеит, ирбеит аԥҟарақәа еилазгаз аҟынтә, ушьҭа иаҳа џьара акы алҵуазар ҳәа ауаҩы дақәгәыӷыртә иҟоуп. Аибашьцәа, нас, ргәалаҟазаара бзиоуп, уи аибашьра еилымгаӡаргьы иҵегьы еибашьыртә иҟоуп, абџьар аҵыхәтәанынӡа, Аԥсны аиааира агаанӡа, Аԥсны ахы иақәиҭхаанӡа еибашьырц азыҳәаноуп зегьы шыҟоу, ргәалаҟазаара бзиоуп. Нас зехьынџьара апозициақәа рҿы ишыҟоу еиԥш, иҳагқәагьы рацәоуп, фатәылоума, жәтәылоума, маҭәалоума, аха убригьы хьаас имкӡакәан еибашьуеит. Иахьагьы уаҳа анаҭахымкәан убыс ргәалаҟазаара бзианы, реизыҟазаашьа цәгьамкәан убыс ахырӷәӷәарҭақәа рҿы иҟоуп. Уажәы абри аицәажәарақәа ҟалеижьҭеи ҳара ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа зегьы иақәгәыӷуеит ҳаилганы, иласны наҟ рҭыԥқәа Қырҭтәыла ицарц иахьынтәиааз. Очамчыра агәхьаумгаӡеи уара? Гәқьиара ишԥагәхьааҳамго, аха мышкызны ҳашԥазымнеира, зегь ҳақәгәыӷуеит. Ҳнеироуп уахьгьы. Уҭынхацәа акгьы Очамчыра иалахаз рдыруама? Уа саб дыршьит Очамчыра. Уи даҳзалымгаӡеит, уа дыҟоуп, ашҭаҿ дыжны дыҟоуп. Ус зегь алҵит. Саргьы саан аибашьра аналагоз Очамчыра схаҭа салан. Уи ашьҭахьгьы хынтә сцахьан Очамчыра, дара ақырҭцәа шааз. Агәра угоу абри аибашьра еилгап ҳәа уажәы, абри аамҭа абас ибзианы? Еилгароуп. Еилгоит, агәра згоит. Агәра ҳамгозар ҳаззеибашьуеи? Агәра ҳгоит. Гәаҳәарас иумои? Гәаҳәара исымоу убриоуп, абри аҷкәынцәа зегьы уажә макьана иззеилымкаақәогьы ауп. Ну, цқьа имеибашьуа, рхы ҵәахны иаақәоу убырҭ зегьы цәырҵны иҳавагылан, ақырҭуа ихала даламҵар, ҳазегь ҳаицхырааны иқәаҳцароуп. Убарҭ аҷкәынцәа зегьы ираҳауазар, иҳавагыларц. Синтуициа изласыҵанаҳәо ала, даара уажәшьҭа, анцәа иҳәозар, мызкы-ҩымз ирхымгахар ҟалап аибашьра. Ус ҳақәгәыӷуеит, ани ҳгәы иҭоу ҟалар ҳҭахуп, убриоуп изысҳәо. Убыс иҟалар ҳҭахуп, ҳагьақәгәыӷуеит иаарласны уажәшьҭа еилгап ҳәа. Еиҿцәажәарыла ианамух, мчыла акәзаргьы уажәшьҭа хацәнамырха ҟамҵакәан ҳаҿагыланы, мчыла ҳаиааироуп хаала ианаму. Уаҳа ԥсыхәа аманы избом Аԥсны ахы еиқәиҭхарц азы. Аиқәшаҳаҭра иҟаҵоу ари еинышәараӡам. Ари еинышәараӡам. Аиқәшаҳаҭра иҟаҵоу абџьар мца аанкылароуп иҟоу, иаадыруазароуп убри. Абри нахыс сара сгәыӷуа убриоуп. Ҳара ҳаԥсынра, ҳџьынџь, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҳазҭагылоу, аԥсуа жәлар зҭагылоу, рыԥсадгьыл аԥсуа жәлар дара ирыхьчеит. Ари иааира дуӡӡоуп, абри еиԥш аҳаҭыр иҟаҵоу иааира дуӡӡоуп. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо сара ани ианиҵоз акәӡам изысҳәо. Сара убыс еилыскаауеит сыхәҭаахьала. Ари еиԥш аҳаҭыр иҟаҵоу, аполитика аганахьалагьы, аибашьра аганахьалагьы, аиааира аԥсуа жәлар рахь иҟоуп, аԥсуа еиҳабыра рганахьала иҟоуп, адунеи иахьынӡанаӡааӡо еилыркаауа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри акы. Анаҩсаны, наҟ-наҟтәи ҳара ҳаибашьра ицо Аԥсны азҵаара азыҳәан, аԥсуа жәлар ҳаԥсадгьыл азҵаара азыҳәан, ӡбашьас иамоу акы заҵәык мҩас иамоу убриоуп, дарбанзаалакгьы ҳара ҳаԥснытәи апарламент раԥхьа еиҿыркааз, раԥхьатәи азакәан иаднакылаз, ратификациа ззыҟарҵаз азакәан, ауаҩытәыҩса изинқәа рзыҳәан иҟарҵаз инақәыршәаны, Аԥсны иқәынхо дарбанзаалакгьы, Аԥсны аконституциа зхы иадызкыло, иаҵагыло рзыҳәан Аԥсны агәахьқәа зегьы рзын иҟьаҟьаӡа иаатуп. Ус акәымкәан, даҽа политикак ала иныҟәо ауаҩытәыҩса изыҳәан Аԥсны агәахьқәа рзыҳәан иаркызароуп, Аԥсны жәлар рзыҳәангьы еилкаазароуп, аԥсуаа жәлар аԥхьа инаргылангьы абри еилаҳкаауазароуп. Ҳаԥсуа жәлар иахьа аиааира мҩазқәу нагӡара аманы Анцәа иҟаиҵалап. аҷкәынцәа.